and then move on the Photoshop zip file nga the band the photo the photo and the double click the same the Photoshop CSS part compra that is okay by tip na next by tip na ko I accept na ko apply sila na next by tip na the CD ki ko ni yande na ko sana देखो ना ले कॉपी वाला ना मियानान देखो ना देनियो राइट क्लिक दिना पेस्ट वापंग दना तंग सेंग दन ते पेस्ट टी को रन एक्सपेक्टेड दना इंस्टॉल दना तंजा फोटोशॉप CSS पे प्लेटफॉर्म रा दो से कुरे मुदो तमनते तंजा pat ko lumra sakure ya nani mai pat ko masa ne ko PHO get the Photoshop similar and the open file location ne ko right click dina send to desktop ko yana sang sang na ne ko anda chore ja ne pat ko ne wamra do sa mudo tham da kurasa ta fa ko li ba screen mi lao ne fa graph photoshop graph lang na nga fa ma ya phang ai sun tan mo na